Good morning guys. Pastol kita guys, kanding ta guys. Shh. Go. Beauty bes. Oh, tuyad ang mama niyo sa unahan, no? Wawa si Juliet. Tod sungay na. Inaaron sa ka mga turo to guys. Tipon sungay na. Dali doon. Hoy, bravo. Shh. Dali doon. Princess. Shh. Bravo. Kuya doon. Si bravo yo, tawag doon mama na pay. Tuya doon lagan doon. Dali. Tawag ka doon mama mo. Dali. Dali. Si Mutso kinakamang na madidi ni mama nang. Si Mutso kaya permi ang makakuan magdidi na. Si Beauty kay si Bestia dong mama da. Dali. Ta. Shh. Si Moka. Perero di isa. Ay. It is Oreo. Oh, ito si Oreo. Ito si Oreo. Go! Shh! Dali! Happy farming guys.